Bonjour chers candidats ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم راح نوري لكم كيفاش نكرييو ان سي في عند امبلوا بارتنير. لا ديرنيير فوا شفنا كيفاش نحلو ان كونت. في لا فيديو اللي سبقتها شفنا كيفاش نبدلو لي زانفورماسيون اللي يكونوا في لا روبريك مون بروفيل. اليوم نروحو نشوفو لا روبريك مي سي في. لو كونت تاعنا راهو جديد ما عندنا حتى سي في فيه. يلا نبداو نحلو سي في الاول. En cliquant à la ajouter, il y a des étapes. Donc la création du CV emploi partenaire passe par 6 étapes. يعني جوز بستة مراحل. نبداو. المرحلة الأولى هما les informations de contact. Le titre تاع le CV تاعنا هو le titre تاع le poste اللي رانا حابين نخدمو فيه. Par exemple, commercial ولا assistante commerciale ولا conseiller, attaché, etc. Emploi partenaire باش تعاونكم راهي تعطيلكم des propositions. إلا ما لقيتوش les propositions le poste تاعكم تقدروا تخلوه كيما راهو هكا directement. أنا راني حنحط commercial في les assurances. La fonction تاعي c'est commerce, distribution, vente. Voilà. L'email هذا هو راح يرفد المعلومات اللي حطيناهم ديجا في لا بارتي مون بروفيل. ومن بعد تيك نروحو نديرو سويفون. en cliquant على سويفون ندوزو للمرحله الثانيه. هنايا on doit renseigner les informations de notre adresse. الا شفتو في لا فيديو اللي فاتت في لا بارتي مون بروفيل حطينا ديجا لي زانفورماسيون تقدروا تبدلوهم الا سحقيتو. Sinon, تقدروا تكليكيو على سويفون ديريكتوم. كي نروحوا للمرحله الثالثه هنا راح يدومونديو لنا ناجوتيو اون اكسبيريونس. سوبوزون انايا هذا وين خرجت من الجامعه يعني ما عنديش ليكسبيريونس غير لو ستاج براتيك تاعي اللي درتو. دونك نحط ديبي باغ اكزومبل مارس 2018. فوالا وكملت ستاج تاعي في ديسمبر باغ اكزومبل ولا كملتو هاي يا سيدي كملتو في جانفيي 2019. لو بوست تاعي كان on va dire stagiaire communication ou la stagiaire dans le département commercial, la stagiaire commerciale, l'entreprise, مثلا درت ستاج تاعي عند emploi partenaire, type d'entreprise, est-ce que c'est un grand compte, est-ce que هي multinationale ou là c'est une entreprise publique ou la PME PMI, etc. Secteur d'activité, oui, تخدم هاد l'entreprise. Est-ce que c'est une banque? Est-ce que تخدم في les assurances? Est-ce que l'agroalimentaire? نتوما تشوفوا la entreprise تاع les services. Donc هنايا رايحين تشوفوا وتقراوهم كامل à tête reposée ورايحين تخيروا par exemple le secteur اللي والم l'entreprise تاعكم. Donc هنا je vais prendre juste un exemple باش نجوزو. Pour la fonction vu que on a commercial donc نعاود نولي commerce distribution vente. Voilà. La partie description du poste راح نقولوا les tâches اللي درناهم. Suivi des demandes clients. كنا نديرو la facturation. كنا نديرو recouvrement des factures par exemple. Recouvrement des factures. كنا نديرو formation sur l'utilisation. كنا نديرو formation sur l'utilisation des produits, des services de l'entreprise, etc. Donc هنا تقدروا تحطوا كاع لي طاش اللي كنتو ديروا فيهم.
ونديرو suivant نروحوا للمرحله الخامسه يعني la 5e étape. هنا نهضروا على la formation. La formation, on va dire année de fin de formation, c'est 2019, janvier 2019. Le titre, on va dire master en sciences commerciales. Domaine تاعي وشنو هو؟ commercial. Type وشنو نوع la formation اللي درتوها. Donc c'est un master par exemple. Niveau d'études master هو c'est un bac plus 5. École ou la université. Donc نقدروا نحطوا par exemple école supérieure de commerce مثلا. وهنا نحط la description. La description généralement نحط le thème de fin d'études تاعي. Par exemple thème de fin d'études ونكتب le thème تاعي هنايا ولا نقول master en sciences commerciales ونحط le thème تاعي هنايا. وهنا نلحق la dernière étape, il y a l'étape compétences. Les compétences تاعي par exemple négociation. Donc, نديرو négociation avec les fournisseurs. مثلا niveau تاعي c'est un niveau avancé. Ajouter. عندي par exemple des compétences on va dire l'office. L'office 2010-2013. C'est un niveau avancé تاني. Ajouter, etc. Donc تحطوا كاع les compétences تاعكم وديروا لهم ajouter. Une fois تكملوا ديروا على كليكيو على suivant. وهنا تقعد لنا les connaissances linguistiques. Les connaissances linguistiques عندنا français niveau par exemple professionnel, anglais niveau professionnel aussi ونزيدو العرب نحطو cours وندير terminer. Une fois نكليكي على terminer نخرج في السي في تاعي هاوليك او يبان لي هنا. دونك هذا هو السي في تاعي تاع امبلوا بارتنير. نقدر بيان سور نزيد لي سيجور على لترونجي، نقدر نزيد اذا كان عندنا ان هانديكاب ولا عندنا دي لوازير. Dans le cas où on a d'autres compétences ou d'autres langues maîtrisées, on peut modifier. La formation aussi, il a bien d'autres formations. Ou il a d'autres expériences, on ajoute. On supprimer par exemple, on peut supprimer une expérience dans le cas où on a fait, comme on peut la modifier. Le CV comme il sera lisible ou la vue par les recruteurs. تقدروا نتوما تاني تيليشارجيوها ان PDF هنايا باش تبعتوه dans le cas où حبيتو تبعتوا لو سي في تاعكم une entreprise اللي ما راهيش في site emploi partenaire. Vous pouvez le modifier par ici également. هنايا عندكم le pourcentage d'avancement تاع لو سي في تاعكم il est à 80%. idéalement يكون 90 à 100%. باش تعرفوا راهم لي بوين اللي خصوكم هنا الفوقا راهم يقولوا لكم خصونا دي انفورماسيون جينيرال يعني لو سي في جوان اوبجيكتيف دو كارير اكسيتيرا وخصونا نكملوا دي انفورماسيون اديسيونيل كيما لو سالير لو بوست سويتي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك في هاد لا بارتي تشوفوا وين راهم لي بوين اللي خصو باش تلحقوا لو سي في تاعكم ا 100%. شير كانديدا اليوم رانا تعلمنا كيفاش نحلوا لو سي في تاعنا عند امبلوا بارتنير. شفنا المراحل اللي ندوزو منها باش نكرييو لو سي في تاعنا. دونك ا بارتير دو دوما ان شاء الله راح نوري لكم كيفاش نحوسوا على عمل في الموقع emploipartner.com. ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه على الوقت اللي عطيتوه لي ونعطيكم موعد بغيض ان شاء الله في فيديو جديده.
très bientôt.